Ja nüüd räägime Kullamaa kirikust. Kullamaa püha Johannese kirik, tema valmimise aastaks loetakse 1280. Kirik on ehitatud algselt ilma tornita, ilma läänetornita ja ilma altari uue osata. Need uus altar ehitati kiriku ida poole siis 160 aastat tagasi ja sama aastal siis rajati kellatorn. Algselt siis kolme võlviga ja oma mõõtudelt on ta suhteliselt suur, sest on teada ja paljude teadjamate inimeste arvamuse järgi loodi ja ehitati kirikuid kihelkonnas elavate inimeste arvu arvestades. Ja Kullamaa kihelkond on suur. Kullamaa kihelkonnas oli 14 mõisat ja selle kiriku nii-öelda koori võlviku all on siis 14 Kullamaa kihelkonna mõisade krüptid. Siia maeti kuni Katariina teise korralduseni, kes keelas siis kirikuse matmise ära. Kullamaa kirikus on mõned väga vanad esemed. Vanimaid esemeid on meie ristimisvaagen, ristimisnõu, mis on aastast 1624. Ja seal on sajandeid ristitud Kullamaa lapsi. Ja see toimib tänaseni. Seda võib lähemalt isegi vaadata, seal on võimalus kaan ära tõsta. See on tamme puust ja sees siis see veeanum on metalliga kaetud. Teine väga vana ese meie kirikus on jututool, ehk siis kantsel. See on aastast 1624. Ja tema kuju on võib-olla selline tagasihoidlik ja küllaltki sale, nii et mõned arvavad, et Kullamaa pastorid on olnud kõik saledad mehed. Ja siin on muidugi kaunistused, siin on apostlite kujud, mis on halvasti nähtavad hetkel, sest need vajavad restaureerimist. Kolmas väga vana ese on rahapakk. See asub seal ukse kõrval. See on aastast 1639 ja siis kirikul oli sotsiaalhoolekande kohustus ja sena koguti siis vaestele inimestele raha ja pärast jaotati seda. Kullamaa kirik on Eesti kirjakeele kultuuriloos oluline paik. Siinsed pastorid on olnud küllaltki olulised mehed Eesti kirjakeele arenguloos. Kõige esimene ja vanim Eesti kirjakeele loo tähtsuse juures on siis nii nimetatud Kullamaa vakuraamat, mida alustas Kullamaa õpetaja Johan Leelov, see on siis aastast 1524. Ja see on tänaseni säilinud käsikiri, milles on siis eesti keeles kirjutatud lauseid. On olemas varem kirjutatud eestikeelseid asju, aga nad on hävinud, et see Kullamaa vakuraamat on alles ja see säilitatakse Tallinna linna arhiivis. Järgmine oluline mees, kes tuli Kullamaale pastoriks, oli Heinrich Köösecken. See mees töötas 40 aastat Kullamaal, siia taga suri ja siia kirikusse on taga maetud. Seal oli pastorite krüpt. Kui esimene eesti kirjakeele grammatika kirjutati Heinrich Stahli poolt 1637, siis teine grammatika on kirjutatud Heinrich Köösekeni poolt. Kui Stahli grammatika oli 110 lehekülge, siis Köösekeni grammatika oli 670 lehekülge. Nii et oluline vahe, seal on siis kirjas juba eesti mustendid ja vanasõnad ja paljud sellised olulised
olulised uudistused. Köösekene oli nii auväärtne pastor ja keelemees, et tema auks on pandud siia see Kolkata grupp. See on siis kiriku arhitektuuriliselt, seda räägitakse, siis see on nagu võidukaar, et selle koori võlviku ja siis selle teise võlviku vahel on nagu võidukaar, et see on nagu Kolkata grupp, see on Köösekene auks. Ja see on pandud tema matuse päeval, 1682 on see siia üles pandud. Ja teine Köösekene auks Kullamaa kirikusse üles pandud asi on siis tema perekonna epitaaf. See on samal päeval pandud, kui tema maeti siia Kullamaa kirikusse. Nüüd kolmas Eesti kirjakeele arendaja ja ütleme kirjakeele loomise ja tegevuse juures oli oluline Kullamaa pastor Heinrich Kutzleff. Ta oli samuti ligi 40 aastat Kullamaal pastoriks ja ta on ka maetud siia Kullamaa kirikusse. See oli mees, kes siis oli Uue Testamendi väljaandja ja suur töömees piiblitõlke komissionis. Nii et kui sellest rääkida, siis paljud arvavad, et Anton Torhelle oli üks väljapaistev piibli väljatuo ja eestikeelse piibli väljatuo, aga see Heinrich Kutze oli üks väga suur töömees, see oli väga tugev eesti kirjakeele mees. Siin on veel on pastoreid, kellel on eesti kirjakeelega ja eesti ütleme kirjandusega seotud inimesi. See on Wilhelm Kentmann. See on sellest kuulsatest Kentmanni sugupuust. Ta toimetas siin kirikulehte, seda pühapäeva lehte ja ta on kirjutanud mitmeid raamatid, vaimuliku sisuga raamatid. Nii. Nüüd on siis järg selleni, et meie uus altar, mis ütleme suhteliselt uus, 160 aastat tagasi rajati senna, see altari pilt on maalitud Karl Sigismund Walteri poolt ja ostetud siis kogudusele. Ja teine niisugune uus ja Eesti kultuuriga seotud ese või pill on siis meie kuulus orel, mis ehitati ja sai valmis 1854 ja see on meister oli Karl August Danton. Danton oli oma perega ja isaga tulnud Saksamaalt Eestisse ja ta on Haapsalus sündinud mees, aga nende pere elulugu on põnev, sest nad põlnevad prantslastest, Danton on nende päris perenimi ja nad olid hugenotid ja hugenotid teatavasti põgenesid. Seal oli oli selline olukord, et nad põgenesid Saksamaale ja Saksamaalt siis see perekond liikus edasi. Pill on haruldane, sellepärast, et see on kantud Põhja-Euroopa orelite kataloogi. Oma haruldase hääle poolest. Seda hinnatakse väga kõrgelt, see on väga korras, hoolitsetud, hoitud. Ja muidugi Eesti kultuuriloos on siis oluline mees, kes on elanud oma noorpõlve Kullamaal ja siin on ta koolis käinud ja siit on ta konservatooriumisse läinud Peterburinis Rudolf Tobias. Ja Rudolf Tobias on siis mänginud selle pillil siis kümneid ja sadu tundi võib öelda. Siia on maetud väga kõrgest soost taam. See on Württembergi printsess Auguste Carolina Friederike Luise von Württemberg. Tema põlnevus on selline, et tema isa perekonna liin on kõik preisi kuningad. Seal tuleb Friedrich Suur ja võt niisuguks nimed. Emapoolne liin on kõik inglise kuningad. Selle taami onu, ehk siis ema vend oli Georg või George kolmas inglise kuningas ja kogu see põlgund. Selle taamiga on seotud palju legende, igasuguseid väljamõeldisi ja tihti peale on kahju sellest, et räägitakse ühest mingi skandaalsest loost tihtsalt. Aga see taami, tema tegelik elukäik ja tema perekond, see on niivõrd huvitav. Ta põlneb ja ta sündis Braunschweigis. Braunschweig oli väike hertsogi riik ja tema isa oli selle valitseja. Selle taami isa oli Preisi ja Austria vägede ülemjuhataja ja väga edumeelne omal alal,
Aga Braunschweig tollel ajal, see on aasta 1760, oli tollel ajal Euroopas üks kultuurikeskuseid. Seal oli maailma suurim raamatukogu. Ja üks huvitav näide on see, et kui te lähete Saksamaale ja lähete Ludwigsburgi lossi, kus on siis printsessi paraadportree, sest ta abielu kaudu sai Württembergiks. Ja seal on näha sellel daamil käes raamalt, et kui kunstiteadlased vaatavad seda, siis nad neid märke lugedes saavad kohe aru, et see on märk, et veeti lugu kirjandusest kultuurist. Braunschweigis on muuses üks vanim sümfooniorkester maailmas ja töötab tänaseni. Printsessi poja, tütar, abielus Paul esimesega, Vene keisar Paul esimese pojaga. Ja tuli Peterburg elama ja see printsessi poja tütar Jelena Pavlovna oli Vene muusikaühingu asutaja liige ja patroon. Peterburi konservatooriumi asutaja ja patroon. No, mis saab veel ilusam olla? Et Kullamaa käsikiri siis aastast 1524, mille alustas siis kirjutamist Johann Lelov, Kullamaa kirikuõpetaja. Seal on paver, mis on käsikirjaliselt märgitud siis kohalike külade nimed, inimeste nimed, selline arveraamat. Ja kõige lõpus on kirjutatud eesti keeles kolm palvet, eesti kirjakeeles, käsitsi keeles. Ja see on huvitav lugu, et selle avastas alles hiljuti Taani päritelu, kui Eesti ajaloolane töötas Eestis enamus aja. Paul Johansen, ja see on selline põnev leid. Ja selle digitaalkoopia on meil Kullamaal olemas, aga siis originaal on Tallinna linnaarkiivis ja nüüd on ta restaureeritud. Ja nüüd vist teadaolevalt mingil ajal ta ilmub ka vaksiimin uues väljaandes nii-öelda tõlkes. Ja meil on siis teine üks kuulus legend siin kirikuaias. Et see on siis üks ratasrist, kivi ratasrist, kus on 1521 pealekirjutud aastaarv ja alla kirjutatud Sit, Gott, Mats. Selle Matsi risti juures on tähelepanu see, et ühtegi sellist ajaloolist dokumenti selle ärasmehe või talumehe kohta ei ole. See on kõik oletatav ja seda kirja on nüüd uurinud ülikooli keeleteadlased ja on leidnud, et see võib olla Lääne-Rootsi räänemuldes, et siin kot nagu mats, et kot nagu jumal ja et siin puhkab jumala rahus mats. See on kõik oletatav. Aga muidugi ta on tähelepanuväärne, ta kõlab eesti keeles sita koti mats. Et see on selline paneb muigama ja olet kui huvitav. Ja meie viimane peatuskoht on Märjamaa kirik. Tere tulemast Märjamaa Maarja kirikusse. See on üks võimsamaid kesk-Lääne-Eesti kirikuid. Ma võrdleks seda tema kuju, väliskuju poolest Pöide kirikuga. Ta on selline kindluskirik massiivsete seintega ning esmakordselt nimetatud aastal 1364. Ja toona kandis see koht nime Mariemaa ja ma olen üsna veendunud, et see Märjamaa nimi tuleb Mariemaa ehk Maarja maa ehk Maarja kiriku nimest. Eesti keeles küll räägitakse ka Märjast maast või rabadest, mis siin lähikonnas on, aga pigem ikkagi Maarja kiriku järgi on see koht oma nime saanud. Ning nagu ütlesin, aasta 1364 oli selle esmamainimine. Mille poolest Märjamaa kirik on Eestis kõige? Nii nagu väga paljud kirikud on millegi poolest kõige. See on ainuke Eesti kirik, kus põhjaseinas pole aknaid. Sellised kirikud on Eestis veel olnud, aga hilisemal ajal, enamasti siis 19. sajandi teises pooles, on need aknad juurde ehitatud või siis olemasolevaid on laiendatud, aga Märjamaal on ta säilinud just sellisena. Ja põhjus on mõistes aru saamas, et kuri, kui võiks öelda suure
K-tähega kuri tuleb põhjast, oli mõistne arusaam. Ning üks viis sellele ennast sulgeda oli põhja poole aknaid mitte teha. No, hilisemal ajal me teame, et kuri võib tulla idast, kuri võib tulla läänest, kuri võib tulla lõunast, aga mõiste inimene uskus, et kuri tuleb põhjast. Akendes on veel kirikus siin teistki sümboolikat näha, et kui põhjaseinas aknaid ei ole, siis lõunaseina aknad on suuruselt kasvavad. Kõige väiksem aken, mis on küll kinni müüritud, on oreli taga. Lõunaseinas siis natuke suuremad ja kooriruumis kõige suuremad. Ja see on nüüd puht matemaatiline väide, et Märjamaa kirik on Eesti kõige valgem kinduskirik, kui lihtsalt võrrelda akende ja põrandapinna suhet. Ja need aknad on oma suuruselt säilinud siis sellise, nagu nad keskajal olid, need ei ole hiljem suuremaks ehitatud. Kui võrrelda mõne teise Eesti kinduskirikuga, kus on päris hämar ka päikselisel päeval, siis Märjamaal on alati valge. Ja võib-olla see on ka põhjus, miks siia põhjaseina aknaid ei tehtud, sest lõunaakendest paistis valgust küll aga. Meie kirik orel on omapärase ajalooga. Selle ehitas koguduse õpetaja Helilaid, kes oli kiriku taastamise eestvedaja. Ta õppis enne teist maailmasõda Saksamaal teoloogiat ja tal oli selline hobi nagu pilliehitus. Ja käis ühes oreli töökojas pisut nuusutamas seda asja. Ega oleks vist toona osanud arvata, et läheb paarkümmend aastat mööda ning peale sinu enda ei olegi kedagi, kes ühes tühjaks põlenud ja pommitatud kirikus orelit võiks ehitada. Et aeg annab omad võimalused ja valmistab nendeks ka ette. Kirik siis oli väga heas korras enne teist maailmasõda. Meil oli Läänemaa esimene kirik, kus oli elektrivalgus. Aastal 1935 valmis uus orel. Aastal 1938, kui ma ei eksi, tehti siia kirikusse elektriküte, mis oli ka väga uus ja uhke asi, ainult et sellel oli see häda, et üle tee olevast saeveskist, kust võimsust saadi, selle võimsust ei piisanud Alevi tänava valgustuseks ja kiriku kütteks korraga. Nii et süsteem oli olemas, hulk raha oli selle sisse maetud, aga kirikut tegelikult kütta ei saanud. Ning aastal 1941 juulikuu lahingutes siis venelaste sakslaste vahel siin oli kirikutornis sakslaste tulejuhtimispunkt, kirik tulistati põlema, nii et põles kõik ära, mis puidust oli ja põled andis, nii et püsti jäid ainult seinad ja võlvid. Okupatsiooni ajal tohtis ajutise katuse peale teha, aga rohkemaks Saksa võimud luba ei andnud. Pärast sõda kasutati kirikut heinalaona ja nii nagu nõukogude võim seda nii mõnelgi pool tegi. Aga aastal 1953 loojus rahvaste päike Josif Stalin, paljud eestlased hakkasid Siberist tagasi tulema ja kui vahepeal oli käidud koos palvemajas, siis see ei kitsaks. Nii nagu paljudes kogudustes. Inimesed tulid kirikusse, nad tulid leeri, nad tulid lapsiristi, nad tulid abielu laulatama. Ja siis hakati kirikut taastama, nii et see toimus aastatel 56-58. Ja aastal 1960 Eestis ja 61 Nõukogude Liidus algas siis selline suur ateistlik kampaania, kus keelati praktiliselt kogu kiriklik tegevus väljaspool kiriku müüre. Nii et see oli, võiks öelda, et selline viieaastane periood seal vahel, kus üldse oli võimalik sellist asja ette võtta. Ja kui nüüd mõelda selle 60 aastate alguse nii öelda Hruštšovi sulale, siis see kiriku jaoks tähendas väga raskeid aegu. Ja võib arvata, et see on ainult nüüd nõukogude võimu omapära olnud, aga kui mõelda, mis 50-60-ndatel läänes toimus, vasakpoolsed üliõpilased mässasid ülikoolides, Rolling Stones, Beatles, Sex, Drugs and Rock'n'Roll, et täpselt samasugune mäss kiriku autoriteedi vastu oli ka läänes, nii et see raudne eesrii ei olnud sugugi nii raudne sellises asjas, vaid see oli 20. sajandi teine pool, kus mässati kiriku vastu ja Jumala vastu nii idas kui läänes. Ning üks markantne periood selle kiriku ajaloost on siis minu üleeelne eelkäija. Õpetaja Heinar Laigna oli Märjamaa koguduse õpetajaks 1970. aastate keskpaigas teisel poolel. Ja ta oli väga nii-öelda katoliikluse meelne.
kogudus oli üsna pietistlik ja siin tekkis selline, noh, võiks öelda vastasseis sellise katoliikluse meelse ja pietistliku tiiva vahel. Ja see tüli läks lõpuks nii suureks, et peapiiskop otsustas õpetaja Laigna asendada uue õpetajaga. Ja siis toimus Eesti kirikuloos üks harukordne sündmus, uus reformatsioon. Esimene reformatsioon oli siis 16. sajandi alguses, kui tinglikult öelda vastureformatsioon algas Einar Laignaga, ja uus reformatsioon oli siis 1978. aastal, kui jumalateenistust pidi tulema pidama Priit Rannut, sellise venaste koguse taustaga, tubli ja usklik mees, aga ta ei saanud kirikusse sisse. Kiriku ukse lukk oli ära rikutud, need vanad reformatsioonid avad. Ja kui siis kirikusse sisse saadi, siis toimus ka pildirüüste. Ukse juurest visati välja see pühitsetud veeanum, kuhu saab sõrmi kasta ja endale ristimärgi teha. Ja hiljem läks kaduma ka altari peal olev tabernaakel. Ma usun, et see on esimene luterlik tabernaakel, mis on Einar Laigna kätega tehtud. Selle ma leidsin 10 aastat tagasi jälle üles, aga et ka see siis hiljem kaotas oma koha, et tal ei olnud siis luterlikus jumalateenistuses nagu oma kohta. Aga õnneks Priit Rannut ja Einar Laigna said omavahel hästi läbi, nii et see sõda lõppes üsna kiiresti ja Priit Rannut tõi rahu siia, nii et vastasseis siin kadus. Ja mina olen siis Priit Rannuti järglane. Ja eks järeltulijad ütlevad, kas nüüd on uus vastureformatsioon alanud või mitte, sest see anum on tagasi, kuhu saab sõrmi kasta, tabernaakel on tagasi altari peal, aga see on juba siis järgnevate põlvede otsustada, kas sellest ka vilja on. Lugupeetud vaate, et te nägite saadet Läänemaa kirikud. Saate külalised olid Läänemaa kirikuõpetajad ja koguduse juhatuse esimehed. Peatse kohtumiseni!